Les gars, M4 coupé, compète, le bleu de la mort. Oh là là, j'adore. Ah, voilà, mais j'ai envie de la faire brûler, mais je peux pas la faire gagner après. Là les gars, M3 G80, verte, intérieur orange. Et là, bruit de la mort, petite ligne d'échappement qui est pas d'origine, qui fait un super bruit. Écoutez-moi cette petite symphonie.